ngambana nangi apenbara kayanawa nambu tharakpara aigi thamoi hakchang pumba pangthahalle nangi oidrana tau kayaduna sintharasu minnu pirang khanglaroy charasu makhotruk na tararoy anauba malangba mananok na biri awabagi may tsak ay nakhamba uraga sawa sulay oy na jaba funkidri nung matal suibani matamdo di halaklaro saugan ba na nang ginataw tinjin ba na ay gito aran ba su ifamda ahauray ngasi kaya't kuding pangthakre nangi nungshi ihulda malang bagda tinkhare aigi wakhal cheklagum tamoigi ni nungshi ba